apor ateng pen 7 baji apor si pini eviction ji pu notice pale. Labangso notice pale-et pen aphi eviction ji pu Karbi Anglong along a CEM Tuliram Ronghang kehai nangliphan nelitum nangpupe ta chokche. Athe nangli kopi apotlo laso eviction ji along abang nangli kekhang dun nangpo, kekham khe dun nangpo. Nangli inut a CEM a-ot lo putangte lapuson kali. Nelitum akachesong nangpachesong nakji pu jasi nangli kematha ma? Nelitum aphan kengkam nangkapathiji pu jasi nangli matha ma? Ta nelitum kengkam chepathithe. Lapen ke nelitum nangliphan man nangkepi pen le lapu-an arni seme nelitum kangsamri kali. Nangli inut a CEM Tuliram Ronghang akehai neliphan nangkaphere, neliphan nangkathirik si do-iklip lo pu nangli chemathari halabang. Nelitum kaphere pen le kedoklip kali. Sitame Assam Chief Minister nelitum aphan nangkechak, nelitum aphan apor ateng pen nanghongtha, nelitum ahok lo, eviction notice an nelitum pale lapo. Nelitum konat ma katharle nangji adim anke, nelitum katharleji aphan nelitum police force kadokave sitame nelitum along dolo. Lasi nanglitum matha nangnelo, ta nelitum aphan apor ateng pen nanghongtha pu ajoine si nelitum kanghong nangliphan. Sitame nangli inut a CEM, nangli nanglinghoi kachingni abang ke, nangli Ronghang asangho pu ajoine si nangli lam la-an arni sitame rat atum ke ahok ma nohok ma pu nangli lam nang-enbom chot. Sitame non election nangkelelo. Nangli suluk kachesong si kar-i ma, ma ingsamjin kachesong si kar-i lo? Halabang nangli mathatha. Nopak sovak arti choho pulo tangte nangli henlo Tuliram Ronghang akehai. Tangte abatai tin sitame nelitum aphan lapen ke Karbi Anglong arat aphan nangli kepamanghu asai si nangli keklem ma? Kepamanghu asai nangli klemveri, dengveri. Nangli ijot, nangli ihotman chelangtu. Nangliphan pi apotlo nelitum kethe keding nangpaman ke? Mo arnisi ahut nangliphan nangchok halongji pusi arleng kethe nangpaman. Tangte pini arni nangli longle phelang adui ahoi along chinghon thekthe pute mentu arni si nangli chinghon thekpo. Non la Kheroni Girls School along nangli ketharleji asai along nangli kekham khedun abang ke labang ke nelitum ining ta kangpik, ining ta jangjepik. Nangli inut a Karbipo pulo tangte lapuson angdeng ke nangli labangso asai langno ke nangli klemri. Ahok nelitum ke Karbi atum ke kilu thektik, kelom thektik puvoiphit sitame hako Karbi kali. Non ke ove chuprek chu nanglitum sitame chini. Karbi Anglong arat ke abatai batai nangli kethan, kepajirmi, kebai ke nang-arjudundelo Karbi Anglong arat ke. Nangli lam ke, nangli lam ke aphek-e. Nangli ahok alam ningjeje. Athema nangli ke along tin mei meeting along ta keningje. Konane Orunodoi, konane hemso, konane Ingti lin, konane dali lin, taho, konane a-ration card alam si nangli ningjeji. Dak Karbi Anglong along ke, longle phelang along ke, Orunodoi taho, hemso tho, laso alam vangve. Lasi la eviction pini nangli khangcheklo, khangcheklo, penap angbong pen eviction thek ma thekthe ma lasi nelitum nanglangji. Jongsi nangli eviction penap angbong pen eviction klem thekthe pulo tangte nelitum ke non la election aphrang nelitum ke erset pungset akechesong abang nelitum ke padoponpo. Lasi labangso akachesong along nangli nelitum aphan nangpangsam un-edet na, lapen Karbi Anglong arat ke non abang ke aning kipung rang, aning kipung apor nanglelo, apotsi Karbi Anglong arat aphan nangli ka labangso kachesong nangli pangsam un-edet na, lapen ke ame akar nangli panep un-edet na, labang nangli chelakha tu, chematha tu si non eviction ji alam abang ke nangli si kekhang pinak apot. Lasi dak nangli nangkethan, pirthe nangpachobai alam puvoiphit sitame dak Chief Minister le vangji pusitame, Prime Minister le vangji pusitame, Prime Minister kevang along nelitum pasiksak dundetji ke. Prime Minister ke bang tovar do, ali do, hapen si damji. La eviction along Prime Minister, Chief Minister kevangji si kesiksak ave mati. Nanglitum ke la eviction ji along jongsi nanglitum kesiksak dun dokok pulo tangte, lake Karbi Anglong arat si chinilo mati. Lasi nangli kopi a-CEM lo? La nangli ta nangli ahok nelitum aphan nangkapachobai pen lok, nanglitum nangkebai pen lok si nelitum aphan nangpamanghuji ke nelitum nangkroi dun thekthe. Athe nelitum kachesong ke, non kachesong ke nelitum aphan nangchelemri. Karbi Anglong arat aphan nanglitum La bidi langno keklem ta pen nanglitum aphan, nelitum aphan pamanghuri. Lapen ke Karbi Anglong arat ke abatai abatai ke nangli lamthe arjulemdetde. Athe nelitum pini arni kachesong ke methang alongle phelang, methang alongle phelang along charjap thek nangji, methang alongle phelang jok nangji pu ajoine si nelitum khei, song, dhorom, party pu nelitum chipupe. Karbi tangte Karbi pusi nelitum ha nangchesong bon vang bon ta nelitum pulo. Nelitum party aphan ta nelitum sorsarse, song aphan ta nelitum sorsarse, song dhorom party chepathe nangnelo pulo. Lasi longle phelang jok nangji pulo tangte Karbi Anglong arat sitame ining isivet donang pusi nelitum la-an arni pen sitame nelitum kachesong along sitame nelitum thekthedet sitame ningje ponbomlo. Sitame nangli ke non ke khei along kanohok kapathetanji asai langno si nangli nangklem ronglo. Tuliram Ronghang akehai nangliphan nangjongdakpo. Non asorkar ke ahok tema neli aparty aphan ke neli jongje, sitame nangliphan jongsi nangparemre pulo tangte laso asorkar ke lapusonsi Karbi, ili Karbi akhei atum ke akesung keboi phobompo. Lasi ador kedo abahut Karbi Anglong arat kedo-an kave-an a-Karbi do-an aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Non adhut vote kipi abang ke la ili munpo keber he, konatsi keber nangji ma, Karbi Anglong arat jo nanglitum neli munpo nanglang itha. Labang komat aphansi kipiji ma, labang pangthek pame nangpo. Lasi non labangso sorkar, la BJP sorkar aphan ke paremvek nangpo pusi neli ahin pen choningrilo Karbi Anglong arat aphan sitame. Aphrang ke alo asong pu KPLT, KPLT atum aphan, non la nang cylinder dasi, atum aphan ex KPLT pule nang cylinder de angko ke alo asong, ok chumpran asong aphan alo asong pusi ki-ir tema. Latum ta longri longpat Karbi Anglong along munsam do nangji, lapen ke hemprek long nangji pu ajoine apiso aso achor alok, lapen ke purial api apo aphan chiri bup si kona krehini, longle krehini, sining krehini latum lutchok atenglo latum. Apran mu chipidetlo latum, viphik chipidetlo latum. Labangso longle phelang long nangji, lapen ke hemprek long nangji pu latum kachesong. Alanglitum aphan sitame chijinso se un-e. Itum Karbi Anglong along a-CEM ke chomatha kopilo, alanglitum aphan sitame hongvang iknon, nanglitum cylinder et pen pulo tangte Karbi Anglong along hemprek longpo pusi alanglitum aphan sitame pamanghu asai keklem. Si lapuson ke alanglitum aphan ta pamanghu asai keklem nangne. Athe alanglitum ke ko-an one pran mui kedam. Api apo atum ini si kepathe kepadinglo. Pran mui kedam atum aphan konane ahem arit tong kekim pilo ma, mate achor alok atum aphan sakuri bakuri tong kepilo ma, mate hala pran mui kedam atum apharman Karbi Anglong along hemprek tong kevan tanlo ma. Ma hemprek kardik, hemprek nanglitum nangkanghor un-e, hala nanglitum ajamborong abang kethak he thak krang krang chot, la kor pen kethak chot mat, lapu harpi pen kethak kalidet ma, laso hemprek abang paklo kangrai ma nanglitum. Pini arni kopi apotlo latum aphan ta kepamanghu asai keklem. Latum aphan sitame kenghoi du ason ari he, chepapapar puhop. Song along kedo ko-an one latum areng keso. Chitim ingphat ko-an one alanglitum ningkan isi hini kali latum kedo. Habit haram nampi namdo along kedo. Pini arni latum alanglitum aphan sitame jinso meme. Anke nang cylinder et ajat etlo, nangtum aphan ke matha nangnelo. Hemprek ta moning angbong longpo. Lapen ke nanglitum aphan sitame sakuri nangpipo pusi latum aphan ta chaklo. Assam Police nangpipo, Indian Army nangpipo, Commando nangpipo pusi latum aphan sitame chaklo. Latum ke ahok pinkoklo, latum ke ahok ta ahok. Chubai thekthe latum ke, chubai chukai thekthe. Lapen ke Karbi tangte Karbi pu akachesong. Asong japo, asong japi atum aphan nangpamanghuri. Halabangso atum aphan, halaso chekle atum aphan kepamanghu anta choklo. Halabangso asong japo atum aphan kepamanghu anta choklo. Non nelitum aphan pamanghu asai nelitum aphan. Nanglitum nangviri, nangklemri. Nelitum ke laklelang, kachesong laklelang, nelitum ke chesong soplang. Nangli ko-an ma nelitum aphan nangkebai. La-an lo nelitum ke pherangke amei aphapo. Nangli ko-an ma nelitum aphan nangpamanghu. La-an lo nelitum ke armung chejengpo. Lakh pho Karbi si non kethurpo. Mo ke lakh kep lang, lakh ingkoi amonit lo non ya. Ephrang kevang ke nangkethur thuji. Halabang nangli pamep un-edetji, nangli halabang hala ke nangli teng un-edetji. Neli ahin pen puji abang ke non, itum aphan nangchak ke atumi par el he lake. Oh, tumi dik abang lo. 6 tarik si Volongkom Aji second phase dak eviction ji pu. Ladak ta manghu memelo. Pini neke girls school along Tuliram Ronghang akhei si kekhang. Ante hadak ke Madhuram Lekthe si kekhanglo ma hadak. Lasi nanglitum jonghe le nelitum aphan nangpamanghu ta nelitum manghuhe. Netum nemek kave kali, neno kave kali, nemek ta do. Nemek ta chechar-et, neno ta chechar-et. Jongsi nangli penap angbong eviction se pulo tangte penap pen matlo netum ke. Penap pen matlo kachesongpo, konatlo pulo tangte Diphu Council gate athengno si netum kachesong ame ingthurphitpo. Halabang nangli chemathathu. Election nangkelelo. Lapen ke eviction se, penap pen angbong eviction se pulote Karbi Anglong arat aphan neli ahin pachoningriji abangke vote ta jok nangne. Penang ke camping padam long nangne, arleng kethe atum aphan. Tovar chek keding thu pame pame si tovar bon nangpo. Kroi nangne, madu a minister le vang, madu a MP le vang pusitame kroi nangnelo, madu a CEM, EM le vang tame kroi nangnelo. Neli ahin pen puji abangke. PGR, VGR along eviction se tik ke netum ke kachesong ke ingtontelo, lapen ke neliphan phatek le nangbeng chok ta, Karbi Anglong arat ta nang-ulai ta nangne. Neliphan lake anong kejunoji ketherak nangji Karbi Anglong along si CEM Tuliram Ronghang akehai. Ako neliphan phatek le nangbeng chok ta neli napenlo, neliphan phatek nangbeng long tame la-an poisa vanlote nanghem asor aphan chepon longpo, ma nangsopi aphan chepon longpo pu demand athai ave, nehem neri ta ave. देखने वाला हीरो होता है, लेकिन pocket zero. मेरा पास रुपया 1 रुपया भी नहीं है। हाँ, lasi nangli labang mathathu. Ha, nephan nangbeng chok ta konat pen nang-ulaipo. Lasi nangbeng noi, ningve ma penap ma nangbeng noi. La eviction se tik netum ke kroikre. Ingtonthe labangso kachesong. Dak pherangke amei kephan nangkok ma pulote, pini abangke pini 7 tarik lo. Kheroni Girls High School along pini lo eviction notice abangke, pini eviction ji pu aputhaksi netum pherangke amei kangni jasemet abangke. Amat pini Girls High School along pini eviction ji pu a-notice palerok ta pini Karbi Anglong Autonomous Council antui kanghoi kangni patangte lake majok ta chine abang avelo. Akehai Tuliram Ronghang, neli ke doctor ta pupe, alangli ke doctor ta kalidet pusi, alangli Tuliram Ronghang akehai khangchek pusi penang an birta pachetak do. Lasi alangli ke khangchek abangke kopi a-reason lo di. Lasonsi netum alangli lam ta arju nangji pusi netum kroilo. Ahok lo netum ta chinilo, netum kachesong atum ta chinilo. Officially akam ke menmen pasiruru pasem ham ketong sekot ta suddenly ke un-e pusi isi pe isi a-step chingki chethansi alangli lam ta arjulo. Lapen state government mate Assam state alam ta arjulo. Doctor Himanta Biswa Sarma alangli lam ta netum arjulo, alangli lam ta kroilo. Alangli kipu ateng pensi pini abangke Kheroni Girls High School along ke pini eviction pu a-notice paledet aphi tame pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang akehai pi pulo khangchek ke. Laso apotsi big question alangliphan lake. Lake big question. Kopi pulo alangli kekhangji akam ke. Lasi neli kipu kangtung abangke, alangli kekhangchek abangke, madu ta chinilo non, non ke election apor lo di. MLA, Assam Legislative Assembly. MLA election nangkele pu apotsi alanglitum vote bank aphansi alangli khangcheklo ma. Lapen khangcheklo ma kali, khangcheklo, alangli vote bank aphansi alangli khangcheklo. Lasi alanglitum kachipu ke Team Karbi Anglong, seta neli kejong kangtung abangke Team Karbi Anglong kali, lake Team RSS mate Team Bongo Sena. Lake alanglitum khangchek abangke vote bank aphan, alanglitum jongsi labangso pini Girls High School along eviction apot khangchek pen jongsi alanglitum theklo tangte alangtum MLA election ke kachiphai aphansi alangtum angring do mate kamatha apotsi alangtum pini khangcheklo. Lasi alanglitum ke Team Karbi Anglong muri chipubom. Ta lake Team Karbi Anglong kalidetlo, alanglitum khangchek ke lake. Alanglitum ke Team RSS mate Team Bongo Sena lo alanglitum ke. Lapusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ke kopi apotlo non Karbi arat aphan kachinghon aning angthin avedetlo ma. Di alangli a-mentality abang Karbi akhei aphan keraiji aphan aning hanghenetlo ma. Lasonsi netum ta chinilo, kachesong ba bostu ke menmen ke chunche official akam ke netum isi pen isi a-step chingki chethansi dambom vangbom chesongbomlo. Sitame pini abangke notice longlo pu ongdung Karbi Anglong arat ta karjulong pen penang an aning karong atum dolo. Office aning arong naklo non ta. Pi apotlo khangchek ke, lake nelitum kachini ateng patangte nanglisi kekhang pu, lasi ethe alamsi rui alar asonlo, lake vote bank aphan. vote haiji mene, ma vote longji mene pu aphansi alangli khang cheklo lasi. Lason pote Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding kachari atum aphan pudam nangkokpo. Volongkom Aji along tame 6 tarik atumi si eviction ji pu hadak ta, haladak ta eviction sede. Ingthe hadak ta Karbi Anglong Autonomous Council representative pulo tangte Madhuram Lekthe kehai, alanglisi khang cheklo abangke hadak ta. Dei. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council atum isi pen isi election campaign aphansi alanglitum election aphansi alangtum pathu-idetlo. Lasi labangso bijal bijal a-issues pen ke nanglitum political pathu-ri, politics pathu-ri. Lake lasi netum abangke nam nangke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum lahai asai angdeng abang dengserang-o, initiative dengserang-o, pini penap unte. Pini abang nangtum khang chek pulo, penap penapdik pen nanglitum within 3 days pensi paklem thuji pusi netum birta longlo, within 3 days ta netum nanghong ya kenang ave, apor ave. Karbi Anglong arat ke kangchirlo non. Aphong aphong nangtum nangkachobai totsi Karbi Anglong arat ke isi pen isi akesung phobomlo. Isi pen isi a-step ta netum chejorbom kachesong tame ta lahai kachesong along ke nanglitum nangpabob laplo. Nangpabob lap khangjang netum chesong kachesong nak nelitum ha. Netum kachesong abatai tin ta nangli ke eviction pu puji. Pen non PGR and VGR aputhak tame netum chesonglo. Ante chesongdet pen te nangli claim pu putangte claim non, nangli jongsi claim detlo putangte nangliphansi kaike tame rat abangke hirjume lapen Arnam hirjume ke nanghangpipo, lapen nangliphan ti sel apoho nangpa-ipo ti ho. Ante pi apotlo pini arni nangli kekhang nangji akenang dolang ke. Khang nangnelo ke. Pini nangli kekhang ni, nangli akenang avelo, nangli khangkhedet pen nangli eviction asai angdeng along kacherapdunthu, nang force ketoidun, nangli hadak dunplut pensi nangli si chedoklung, nangli force toidun pen nangli chedoklung, nangliphan kurvangthu pajirlang Karbi Anglong arat hirjume si pajirlang nangliphan, ta nangli pini khang chek. Mo pen puli niki puson daksi Prime Minister kevangji pu alam do pu. Prime Minister kevangji pu alam dak ke cherapre dak ke asap dak ke chepho ave Prime Minister kevangji pu alam pen. Prime Minister vanglote eviction no pu konatlo ketok ke. Lasi within 7 days pu alam ta chudak klanglo. Lasi non within 3 days pen angko eviction pu alam klang. Lasi within 7 days, 3 days pu alam netum aphan nangbai ri non. Anparti election nangkelelo code of conduct kalakipo. Code of conduct kalakilote ajat asai ta klem no lake. Isi aron do, India ke democratic country ke dei, aron dokok pusi ilitum aron ateng lang nangkok ke. Apotsi anparti code of conduct kalakilote ajat asai ta klem no pu netum ta chini ke. Lapusi penap penapdik pen nanglitum jongsi labangso step deng pen nangtum eviction asai klem detlote nangliphansi hirjume kedo poti ho. Team Karbi Anglong kachari kethe keding atum Tuliram Ronghang kehai.